Tisien? Ie, chi'n gallu credu bod chi'n gallu neud un heb fenyn, na golew, na siwgr. Waw. Wel, ti wedi profi hynny wan wrth. Ie. Felly, beth dwi wedi wneud i ddechrau gyda neithiwr, neu wedwn ni 4 awr yn ôl, sy'n rhaid bod e'n noswaith cynni. Gnewch cwpaned o'ch eich disiad gorau, Earl Grey fi'n hoffi, felly fi wedi defnyddio te Earl Grey. A fi wedi wneud, dod i 100 ml o'r te, a fi wedi dod i'r ffrwythau i fidon fe dros nos, neu o leia 4 awr. A beth sydd gyda ni yw yr bricyll, rhyw 4 bricyll, 4 ffigysen, dwi'n meddwl iawn? Wedi sychu, neu rhai ffres. A datus, 4 datus. A wedyn chi'n torri nhw lan mewn i darnau bach fel hyn. Okay. So rhywna i gyd wedi torri. Dwi ddim yn mynd i ddefnyddio rhywna, achos rhywna nawr sydd mewn fan hyn. So na i esgus taw dyna ni. So 4 o bob un ohonyn nhw. So maen nhw'n signo'r te wedyn, ie? Odyn, chi'n gallu gweld y gwaniaeth, chi'n gallu gweld rhywna fyna, a chi'n gallu gweld y rhai, maen nhw'n ymsigno yr te, maen nhw'n cael blas y te, a maen nhw'n prwmpo lan. Ac wrth gwrs, ffrwythau'r sych nhw, mae'r dŵr wedi cael ei tynnu allan ohonyn nhw, ni am ddod i'r dŵr na nôl. Neu beth sy'n digwydd, yn y gacen, maen nhw'n tynnu'r dŵr o'r gacen a prynu chi'n cael cacennau sych. Na beth yw pwysigrwydd gosod y dŵr nôl yn y ffrwyth cyn i defnyddio nhw. Reit. Wedyn, symudwn ni mlaen, mae gyda ni yr cnau fan hyn, y cnau Ffrengig, so mae eisiau rhyw 6 cneuen arnoch chi, a ni jyst yn mynd i dorri rhywna lan mewn i darnau bach. Dwi'n ni'n sôn am y ffaith bod y bwyd ddim yn dda, so di rhywun yn mynd trwy'r menopos ar hyn o bryd, a maen nhw'n dweud bod cnau, ta beth yn dda i ni, ond bod ni ddim yn bita nhw'n llawn halen, neu na mel na dim byd yn dweud. Ie, a wedi rostio a llond popeth sydd ddim yn dda. So mae'r rhain yn rhai, dim siwgr, dim olew, dim byd, jyst rhai naturiol. A mae'r cacen yma yn dda i bawb. Ond mae gyda ni haearn yn y bricyll, mae gyda ni boron yn y datus, mae gyda ni ffibr yn nhw gyd wrth gwrs. Mae gyda fi hefyd fan hyn, cneuau'n gocos o'r desiccated coconut, a fi'n hoffi'r cnau bach hyn, oedd gyda fi rhai sbar, felly fi sy'n ddod i cwpl o'r rheina mewn. A mae'r cyfan, mae'r flax gyda ni wedyn, rhain, sef hadau yr flaxseed neu'r linseeds. Amser o'n i yn ferch fach, oedd y brawd wastad yn peinto i fat cricket gyda linseed oil. Yr un peth, ni'n ni ddod i 2 llond llwy bwrdd. Fi gael reina bob man? Ti'n meddwl reina ddigon gyffredin? Odyn, maen nhw bron y bod ym mhob siop. Gyda'r cnau a'r ffrwythau a'r hadau, byna fyddwch chi'n ffindio nhw. A mae'r flax yn da i'r crôn. A wedyn, at hwnna, ni'n mynd i ychwanegu rhyw 100 gram neu 1 morynnen wedi gratio. Felly mae hwnna yn mynd i rhoi bach o lebaniaeth mewn hefyd, a deioni a vitamin C. Mae'r flax hefyd yn rhoi vitamin D i ni. Mae lot o deioni yn rhain i gyd. Ac felly 1 wy yn mynd mewn i gyfuno'r cyfan gyda'i gilydd. So rown ni troiad bach i'r wy yn gyntaf. Felly ti'n rhoi pethau da i gyd mewn, ond ti'n gadael mas y siwgr a'r pethau sy'n magu pwysau ar ddyn, ti'n gwybod, pethau fel yr olew a'r menyn, a'r siwgr, y pethau, dy fe? Yn gwmws. Ond rhaid cofio bod yna siwgr naturiol yn y ffrwythau yma. Mae yna sawl gwahanol fath o siwgr, ffrwctose fi'n credu sy'n mewn ffrwythau, a mae'n ffordd, mae'n felys odi, ond mae'n cymryd fwy o egni i dorri fel awr. Dwi ddim yn mynd i'r gwad cweit mor rhwydd a glucose a'r pethau yna ni'n cael mewn losin a siocled. Sucros o starch. Ie. Oedd y 3 math i gael, ie? Ie. So dyma ni. Fi'n dod i blawd wholemeal, beth yw hwnna yn Gymraeg? Cyflawn, cyflawn, rhywun fyna. Ac wrth gwrs, mae'n anodd iawn weithiau i ffindio blawd cyflawn sydd yn hunan godi. Felly, fi'n mynd i ddod i llond llwyed fach o powdr codi. A to at hwnna, ni'n mynd i ddod i 125 ml o lath. So llath soi fi wedi dewis fan hyn, soia. Mae hwnna yn creu pethau o'r enw, wel, mae'n cynnwys phytoestrogens. A hwnna sydd yn y corff, mae'n estrogen, mae'n debyg i'r estrogen, ond mae'n i gael mewn llysiau. Amser ni'n i dderbyn mewn i'r corff, mae'n actio tymed bach fel yr estrogen. Odi, a mae'n twyllo'r corff i feddwl, o, mae gyda ni bach o estrogen, a hwnna wrth gwrs sy'n gostwng yn ystod cyfnod y menopos. Reit, so, beth ni'n mynd i wneud? Nesau i dosod nhw mewn i tins, fi'n rhoi sbreiad bach mewn fyna. Ysda ti fyna, de? Mae hwnna yn sbrei arbennig ar gyfer pobl sy'n pobi. Mae'n arbennig... Ond iawn, ddeu bryd eich yn posh, de. Reit. Dych chi ddim yn goffod leunio'r tins, mae'n cadw wneud popeth yn non-stick. A wedyn mae hwnna yn mynd mewn, mae digon fan hyn fi'n gwybod fi wedi wneud o'r blaen i ddoi tin bach. Ond gallwch chi wneud e'n un tin mowr,
A wedyn, wrth gwrs, os ych chi'n mynd i wneud un tin môr, beth yw'n awgrymu chi'n wneud, yw torri fe'n hanner a rhewi hanner fe bod e'n cadw yn ffres. A gadwedd ei ti wedyn achos bod dim sam yn fe? ti'n gweld? Odi, wel, mae'n para yn tŷ ni, digon hir i bita, dod e fel na. Dwi'n angen para'r un. Ie, peth, ie. Mae gen i ddarn bach ddochon i does. Ie. A mae hwnna'n mynd i'r ffwrn tua 180 am hanner awr, a 200 am hanner awr a 180 am yr ail hanner awr. Reit. Ond wrth gwrs, mae'n dibynnu ar maint eich cacennau chi. So dyma fe fan hyn, a chi'n gallu gweld y tu fewn. Mae llond cnau, mae llond yr ffrwythau yna, mae'n torri fel rhyw fath o bara brith, ac wrth gwrs, gan bod ddim unrhyw fenin a sam yno fe, gallech chi i ddod i tymu bach Ma' hwnna'n lyfli. o Mae'n fenin. blasu yn yr un peth. So, sy'n gallu deud bod hwnna'n wahanol. Na. Ond mae llond o'i o'n i. Neis. Fwy o reswm fi sa mwy llun i. Diolch yn fawr i ti.